Kedamtang Thangthang niphai 26 arni West Karbi Anglong arlo Dongkamukam rongsopi pen kachekoinot Langhanpo ahavar along West Karbi Anglong Labour Union ahin pen amethang asai hem along Joint Extended Amei mesen pen kepaman pon. West Karbi Anglong Labour Union ameiphu Manav Kramsa ahin pen kachepatirpi pon amei along ari sangho atum akera pen Langhan ahavar angkang amethang asai hem along Joint Extended Amei padoponlo. Labangso amei along West Karbi Anglong Chamber of Commerce a Chairman Michael Kramsa, Karbi Anglong Women Justice Forum along klembangpi atum pen kedanglok Karbi Lo Charli Asong, Karbi Anglong Rong Asar Amei, All Karbi Anglong Building and Others Construction Workers Union, Midday Meal lapen penang an kethe keding lapen sai chongdat chot pen ahem rit aso asu kachelana abangphu abangphi atum chetongdunsi mei along ardi pidunlo. Bangso Joint Extended Amei kedopon along alohi atum pen jumesen jumesen alamthe pen kedanglok penang an abidi sore sitame thanponsi Labour Union atum kevangjilang arni lapu ansose kepangtang ponbomji aphan cherap chetodun rapet nangji pusi mei along chethan chemum padoponlo. Labour Union ahin pen bangso amei kepadopon along West Karbi Anglong Chamber of Commerce a Chairman Michael Kramsa ahin pen lamthe kethanpon atengke, ilitumsi methang alongri arlo along ke ajat asai sitame methangsi choklem nangpo. Lapen labour atumsi hem kekim pen kedanglok prekjam asai an pusitame klempo. Lasi nonke methang alongri arlo along tame methang Labour Union atum dokoklo. Apotsi angtan pen atum aphan khangsi methangsi do-an asai tame choklemdun nangpo pusi mei along ningjepon. Halapu West Karbi Anglong Labour Union ameiphu Manav Kramsa ahin pen sitame labour atum aphan aron nangkepitang ateng pen nelitum aphan ta ardi nangpipon nangpo. Sai keklem aron pen kedanglok kenangsot ahormu do nangpo lapen jasemet ke sai kachoklem pen hem rit kachelang kachelana atum an bangso union along ardi nangchipidunvek nangpo puta mei along lamthe kejaipon ahut kachiningri padopon. Halapu Karbi Anglong Women Justice Forum ahin pen sitame pherangke athengno lamthe kethanpon ahut kaningjepon ke lapu henlo. Halapu Karbi Anglong Women Justice Forum ahin pen sitame pherangke athengno lamthe kethanpon ahut kaningjepon ke lapu henlo. Non Labour Union atum keklempon nangji asai dopik. Lasi kechengsi abangke child labour aputhak arsikjit pen kelang charipon pado nangji. Alangtum aphan itum mohet sitame executive along tame chingvaiponlo, lapen alangtum aphan itum puponlo. Alangtum keklem nang ke arpu dopik, ajat asai along tame alangtum klempon nangji. Lasi number one ilitum non alangtum aphan kipupon abangke child labour aputhak alangtum athe pi-enponlo, labangso aputhak pulote town ajo mate dak Dongka sitame penang an town si isaponlo. Lasi alangtum ke Chamber of Commerce lapen Municipal Board lapen la Labour Union atum cherapsi a hotel tin along sitame child labour abang check and balance pakuri aphansi nelitum alangtum pen chingkiponlo lapen alangtum aphan piponlo laso alam aputhak abang. Dongkamukam pen Vicky Bey, Karbi Anglong Live.